Фӕбӕрӕг сты гом чемпионаты боксы хатдзӕгтӕ. Дыууӕ боны дӕргъы Олимпы спорты галуаны ринг ӕрыгон спортсментӕн уыд тыхтӕ ӕвзарӕн бынат. Турнир уыд спорты мастер ӕмӕ Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕг Кокойты Дзамболаты номарынӕн. Ӕвзонг богалтӕ цӕттӕ уыдысты алы раунды дӕр сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ. Фӕстаг бон уыд уӕлдай карздӕр, компромиссӕн дзы бынат нӕ уыд. Боксертӕ канд техникон цӕттӕдзинад ӕмӕ фердӕхтдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма фидар удыгъӕд дӕр. Алы фембӕлд дӕр уыд эмоционалон ӕмӕ цымыдисон. Ахӕм турнирты фӕрцы бӕрзонддӕр кӕны спортсменты ӕмвӕзад. Махӕн ӕнӕмӕнг у ӕрмӕст тыхджындӕрты сбӕрӕг кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн хъӕбатырдзинады дӕнцӕг чи уыд, ахӕм адӕймаджы номӕн кад кӕнын, банысан кодта фӕсивӕд ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гасситы Суслан. Абон йӕ кӕронбӕттӕнмӕ бахӕццӕ нӕ ерыстӕ боксӕй номзыд ӕнтыстджын спортсмен Кокойты Джамбулаты номарӕн ерыстӕ. Кокойты Джамбулат ма куыд ӕнтыстджын спортсмен, уыимӕ ма имӕ уыдис Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг дӕр. Кокойты Джамбулаты номыл ахӕм ӕмвӕзадыл ерыстӕ ирын республикӕйы сӕмджы фыццаг хатт. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сыдысты стыр ӕмвӕзадыл. Сӕдӕмӕ ввахс хайадисӕг джиз, сӕхи ӕвдисынчытӕн хорз кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тохтӕ иуылдӕр кӕронмӕ куы фесты, уӕд райдыдта иуыл цымыдисондӕр рӕстӕг. Тӕрхонгӕнджыты къорд равзӕрста уӕлахиздзӕуттӕ. Хуыздӕрӕй-хуыздӕртӕ сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой алыхуызон уӕзты. Сӕ хӕрзиуджытӕй уӕлдай ма уӕлахиздзаутӕ рамбылдтой профессионалон спортмӕ фӕндаг. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн ацы турнир уыдзӕн фидӕны уӕлахизтӕн ӕхсӕнадӕмон аренӕйы райдиан. Хӕцыдтӕн 75 килограммы, 2009 год рождения. Нырма ӕрӕджы райдыдтон боксы архайын дыууӕ къуыри. Уӕдмӕ дӕр уыдзӕн цыдӕртӕ. Ӕмӕ мын тренер ис ногмӕ ахӕм результат райстон. Зӕрнӕ фӕлӕ уӕддӕр мӕ тыхтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ равдыстон. Ерыстӕ фесты, фӕлӕ тренировкӕтӕ дарддӕр цӕуынц. Райсом боксертӕ ӕрыздӕхдзысты тренажерон залмӕ, цӕмӕй сӕхи цӕттӕ кӕной ног бӕрзӕндтӕм. Кокойты Дзамболаты удварн та ноджы спорты стырдӕр фӕндагмӕ фӕндараст кӕнӕд ӕрыгон боксертӕ. Базырты Стелла, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.